Ихат, о, Гьаммам, данеккалищ гьабала. Гьумамун ккола, о, Зулгьимма. Гьесул къокъаб тӀехь ГӀалламатил гӀалами. Гьанже гьаб гӀаламалъулго цӀикӀкӀун гӀелму бугевха, гьединавлъун жив вугев. Устази аиммати бани Адама, Адамил лъималазул имамзабазулги устарлъун, мугӀалимлъун жив вугев. Жариллагьи, Аллагьасул рукъалъул мадугьаллъун жив вугев. Дидин гъосул таражимал хъварал тӀахьаздаги буго, гьавила лъикӀ заманалъ дове Маккаялде ун, дов Масжидул ХӀарамалде ваничӀун вукӀанила. Гьелъ цӀарги щванила гьасиеха Жаруллагь абунха. Жару Байтиллагь бугоха мурад. ТӀайябаллагьу, Аллагьас лъикӀабеги, берцинабеги, берцинаб махӀ бахъинабеги. Масвагьу аму, сарагьу, сарагьу бугӀанха. Гьанив гъоркь буго цо нусхала сарагьу бугилан буго. Гьанже гьаб нусхала буго сиррагьул гӀазиз амуха. Сарагьу гьесул хоб букӀанаха. Гьесул гьеб дасан берцинаб махӀ бахъине гьабеги Аллагьас, ва жагӀалал жанната, алжанги гьабеги, масвагьу, гьев вуссунеб бакӀлъун. Дида бихьидал гьесул къокъаб тӀехь, щибха гьеб, гьале дие бокьараб, унумузажагьу, гьесул унумузаж бихьидал, гьанже гьаб унумузажи абула, гьаб нумузажи абула. Гьаб буго гьалъул магӀна ккола мисал, пример, образец, гьеб ккола лугъатал. Гьанже мухӀитӀал буго нумузаж букӀине кколила, унмузаж, унумузаж гьаб лахӀну бугила. Гьеб мехалъ цогидаз абулев вуго, гьечӀила, гьединги абулила, гьеб мехалъ гъоз далиллъун бачунев вуго гьале гьаб жо. Цо далилазул далил буго, гьевила гьев фасихӀавилаха, гьев худакав, гьев Замахшарияс жинго тӀехьалда цӀалъун танила гьеб. Гьеб кинилеб абулареб жо букӀунеха, гьеб гъалатӀ кинилеб букӀуне, гьединав чияс жинго тӀехьалда цӀалъун тараб мехалъ гьеб. Дида гьеб бихьидал къалилал лафзи, лафз, калам, рагӀаби дагьаб, къокъаб, касирал магӀна, магӀна гӀемераб. Худахъала гъваридаб. Сагъирал хӀажми, гьединго черх гьитӀинаб, хъвараб мехалъ гьитӀинаб жолъун бугевха, цо гьитӀинаб чанго тӀамач. Гъазирал фахӀва, гьединго гьав гъорлъ кьолеб магӀна, гъорлъ нилъее кьолеб гӀелму, пайда, гьеб гӀемераб, гьарзаяб. Маргъубан хьул лъолеблъун бихьидал дида гъоб лилмубтадиина байбихьулезе ва гъайригьим гьел гурезеги. Ва гъайригьи буго гьани, ва гъайригьим гъодацгицин бугӀан ккола, нилъералде бугӀан ккола, маврияс гъватӀабралде бугӀан ккола гъайригьи. Дица битӀизабуна гьаб, битӀизабизеги киса битӀизабураб бугӀана гьаб битӀизабуна. Лимубтадииназе гьад форма гьалъе нужбин ккеларищ? Гъайригьим букӀине ккола пайда. Цо нусхалда букӀун батула. Гъайригьим абуге. Гьезул жиндие кодакала хьул бугев, рагъбат бугеб тӀелъун бихьидал ва матӀубан тӀалаб гьабулеблъунги бихьидал, лиссалики лъугьарас, сабила хайригьи, жидерго лъикӀлъиялъул нухде. Ай гӀилму тӀалаб гьабулеб нуха. Бугьа лъикӀлъиялъул нуха. Ман салака тӀарикъан. Кин абура? Ялтамису фигьи гӀилман, сагьалаллагьу лагьу тӀарикъан илал жанна. Гьеб унежха сабилул хайр. Ва лам якун лагьу, гьелъиеги гьечӀеб хӀалалда шархӀун шархӀ, яликъу жиб рекъараб къасидагьу гьелде къасд гьурав чиясе. Гьесде гӀураб, гьесде гьанде гьадин баян кьолеб. Ва юлкъи илайгьи, гьесдеги рехулеб жинца макъасидагьу, гъосул къасдун ругел жал. Яги гъоб тӀехьалъул макъасидал гьадинги рекъола. Ва къад кунту, дунги вугев хӀалалда, уриду, дие бокьун, талмидагьу. Гьале гьаниб буго гьаб тӀаялъул да, дилъ гъолда бугӀан далалъул дал, тӀаялъул даги бугӀан цо нусалда ишин бугилан, гьаб тӀаялъул да букӀине кколеб буго гьаб. Гъоркье хъвалеб буго, талмизалъул магӀна бугила тазвикъ. Гьеб мехалъ, ат-талмизуила тахӀрикул лисани гӀан бакъияти тӀагӀам. Диб бутӀанила гьанже гьедин гъоблъуаз ва игӀтӀаугьуила шайъан ясиран мингьу. Дин батла. Уриду ибарун талмизагьу гьеб чӀамизабизе. Гьеб магӀна рекъоларони, гьаниб мурад букӀина гьав, гъозогъо гъортлъинабизе, гъозогъо бичӀчӀизабизе. ЧӀамизабураб мехалъ гьалу тӀагӀам тадулъарищха? Лилмубтадиина байбихьараздаха, гӀелму гьанже ван цӀализе байбихьарал чагӀаздаха, начальный обрал этапалда ругел, мин асхӀабина нилъер гьалмагъзабазда гъорлъан. Ал-мунхаритӀина жалги хурал, фи силки ахӀбабина нилъее рокьулезул чотӀролъ. Яги ал-мунхаритӀина жал лъугьарал фи силки ахӀбабина нилъее рокьулезул мухъилъ. Ай, гьезда гъорлъан чагӀилъун жал ругелха. Ла сияма хасго къуррататиту лъабаб Аллагь. Гьезда гъорлъанги хасго къуррату гӀайния рамидати. Дир унтараб бералъул рохеллъун гьеб бер бохизабулев чилъун жив вугев. Ва суруру нафсиял камидати. Дир пашманаб, гьеб мехалъ нафсалъул, ракӀалъул рохеллъунги жив вугев. ГӀалаул миллати ва дин. Диналъулги, гьанже миллатги, динги, шаригӀатги гьелал цо жал ккола. Миллат буго гьа имла Аллагьас бачӀараб. Имла буго диктовать гьаби. Ай, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, диктовать гьабун бицараб иш гьанитӀла, гъос бицараб буго гьанитӀла шаригӀат, Къуръанги хӀадисги. Гьанже дин абураб буго гьа юдану, ай, гьеб жо буго гьа нилъ жинже мутӀигӀлъулел, гьеб мехалъ, нилъ жинда нахърилълъунеб жо ккола гьа дин. Гьеб рахъалдасан динги буго. Гьанже шаригӀат абулеб гьа нилъее бугеб нух, нилъ лъине лъураб нух. Гъумани Аллагь. Цо жо ккола. АхӀмад бин Садрул Имам. ГӀала хӀикаят цӀала гьас Садрул Имам. Гьесул вас АхӀмадиллагь. Раисул Анам лъун вуго гьадав имам вукӀине ккелав чи. Ай, вас ишав. Акъдал къудати вал хӀуками, гьеб мехалъ къадизабазулги хӀакимзабазулги бищунго лъикӀ хӀукму жинца къотӀулев, музгьирул хӀакъиги, хӀакъаб жоги битӀараб букӀине кколеб.